الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله. أما بعد. Sama-sama kita muliakan Kakanda Ustaz Haji Adnan. Semoga beliau dan keluarga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur fi taatillah. Para dewan guru yang sempat hadir, yang saya muliakan juga, para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah wa hafizakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kita banyak mengucapkan alhamdulillah wa syukurillah. Karena berkat izinnya, berkat karunia-Nya, tiang pelungguh bisa hadir di salah satu tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu di musala, tempat kita mengaji, tempat kita berzikir, dan seterusnya. Kalau kita pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya, insya Allah dengan syukur itu, pertama, kita akan memperoleh nikmat yang berlipat-lipat, akan ditambah nikmat itu. Tidak hanya di dunia, tapi juga nanti di akhirat juga ditambah. Yang kedua, dengan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah nikmat-nikmat yang sampun tiang pelungguh rasakan niki akan terjaga, terjaga insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik nikmat berupa harta, biji jari, bayi baluq, dan seterusnya. Kalau kita pandai mensyukuri, insya Allah mereka akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita pandai bersyukur juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik ulama, syukur itulah yang akan membuat nikmat-nikmat itu tidak akan menjadi pertanyaan yang banyak nanti di akhirat. Amun kira syukur ojok nikmat-nikmat saq tican leq dunia niki, ie sebab nikmat-nikmat niki ndeq lueq lalo pengetuanan leq malik akhirat. Ringan pengetuanan terhadap nikmat saq sampun disyukuri laeq leq dunia. Beduit mobil, bace alhamdulillah. Beduit montor, alhamdulillah. Sehat penenteng, alhamdulillah. Ketiq-ketiq tiang pelungguh sebenarnya harus mengucapkan alhamdulillah. Taoq lampaq, alhamdulillah. Taoq betelosor, alhamdulillah. Beduit bembeq, alhamdulillah. Mauq tegen daging lebaran, alhamdulillah. Ndeq temauq, sabar. Ndaq ngerumah. Nggih. Lamun sampun syukuri nikmat-nikmat niki leq dunie, ye sebab nikmat-nikmat niki ndeq lueq lalo pengetuanan leq malik akhirat. Soal wah tesyukuri ya lah. Wah tunaikan nikmat, tunaikan kewajiban terhadap nikmat, yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh juga bersyukur mangkin bisa hadir di salah satu tempat yang mulia niki dalam keadaan sehat walafiat. Tempat niki mulia, kenapa? Karena tempat inilah tempat yang pelungguh dengah pengajian tentang Al-Quranul Karim, dengah tafsir Al-Quranul Karim, mengkaji Al-Quranul Karim, mengkaji firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dari banyak tuan guru. Mudah-mudahan berkat yang pelungguh mengkaji Al-Quran setiap minggu di tempat ini, yang pelungguh diakui sebagai hamba-hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah takuq siq Neneq, siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dari panjak, insya Allah lemaq leq akhirat termasuk golongan saq tempuh tame surge dengan ucapan apa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tempuh panjak-panjak Allah saq bertakwa. Manusia-manusia yang diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hambanya masuk ke dalam surga. Nah, mudah-mudahan berkat yang pelungguh tiap minggu mengkaji Al-Quranul Karim, firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, takuq jari panjak Neneq sehingga lemaq tempuh disiq panggilan saq baruq tame ojok dalam surga. Di tempat ini juga menjadi tempat yang mulia karena bilang minggu tiang pelungguh dengah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran, hadis. Hadis doang endah kan isin ceramah para tuan guru. Mudah-mudahan berkat tiang pelungguh dengah hadis, kaji hadis, mendengar makna tafsir, makna-makna dari hadis itu, mudah-mudahan tiang pelungguh mendapat syafaat dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke? Bersyukur angkaq tiang pelungguh tepinaqan majelis ilmu leq taoq niki. Araq langan tepete pahale. Ndaq paran dengan saq bedaftar to MI doang aran penuntut ilmu. Ndaq paran dengan saq bedaftar leq MTS doang aran penuntut ilmu. Ndaq paran dengan saq bedaftar leq MA doang aran penuntut ilmu. Dengan saq ngaji endah maraq niki termasuk penuntut ilmu aran endah. Angkaq timaq te mungkin pelungguh ndeq tuah sekolah MI, MTS, MA, mangkin taoq ngaji. Ndeq nyerang bedaftar endah. Ndeq nyerang bedaftar endah niki, pokok teliti tokol dang bedengah. Ndeq semel mangkin pelungguh elo bedaftar ojok tu Anjani daftar madah, semel te kire-kire. Apa ni, Papu? Daftar madah. Ndeq ngimpi jadi, ndeq tetu gini. Ndeq semel luah, nggih. Kat semel bedaftar leq MI, MTS, apalagi ni bawaan. Ndeq semel. Oh, liwat. Wikan daran MI? Taoq daran MI? Taoq. Soalnya araq siq tiang ketuan kanak. Bedang sekolah. Masih daerah kamu ni tiang kena. Ndeq Bapak MI kuning kamu. Ndeq taoq perbedaan. Paran bede MI bagi ibtidaiyah. Ibtidaiyah nampak kamu, ndeq MI ke Bapak. Ndeq, syukur araq pengajian niki. Timaq tah keliwatan araq taoq te ngaji, nuntut ilmu. Untuk menyelesaikan kewajiban kita, untuk melaksanakan kewajiban kita, yaitu menuntut ilmu. Araq jamaah beketuan separo Jogja tu pengajian. Bapak unin, andit ngaji, bilang Rebo. Pengajian tu bale Rebo. Oleh-oleh ndaraq bisiq kenget tu ni. Lupaq ke doang. Mauq tepahale Bapak ni. Eh, beleq mu pahale timaq lupaq ndeq kene. Laguq insyaallah araq doang madiq ndeq, insyaallah ndeq mele lupaq lapuq. Wah, ndeq gedok bapaq mauq tepahale ni. Eh, timaq gedok mauq pahale. Ndeq dengah bapaq ni. Timaq gedok mauq tepahale ngaji mauq. Laguq bareh mung kedereq dengan milu, nah kedereq. Ndeq pedas lalo rum gedok ni. Nggih. Ya, tiang laeq wah kejauq santri, Mataram. Ngaji leq Syekh Muhammad Ismail Zain, leq pendopo gubernur. Syekh Muhammad Ismail Zain lamun nerangan kan bahasa Arab, karena beliau dari Mekah, ulama. Mun dengan saq ndeq taoq kene, ndeq taoq kene, lamun saq taoq kene, ndeq taoq ne, ngono. Bahasa Arab isi. Syekh Muhammad sekali waktu belucuan, kadu bahasa Arab, begolohan. Dengan saq paham kedereq. Ha, kedereq, tuan guru saq paham sekolah di Mekah, Mesir paham, kedereq milu. Ni kanak-kanak santri sesiq jauq dengan kedereq, momo doang gaweq. Ya Allah, kanak ni. Kedereq milu, mung kedereq dengan, oh, ni kene, ndeq pedas lalo rum, ndeq paham bahasa Arab, oh, ni kene. Mudah tua sekedar kedereq dengan, muni paling beleq ongkat kedereq kanak-kanak. Aha, kedereq. Nah, deh. Nah, lamun tegedok, deh, ngaji, mauq tepahale tetep. Nggih. Laguq lamun kedereq dengan milu kedereq ndeq pedas rum tegedok. Laguq ndaraq gedok te, ya. Pedas. Ndaraq te, ya, nggih. Araq cerite ni dane dengan gedok. Gedok. Ndeq dengah, pirang leto ngaji, ndeq araq sin dengah, ndeq mauq ilmu. Enggaq mauq leman guru ilmu, mbe-mbe taoq aiq, ie taoq empaq. Ie ning guru, isne inget lalo. Papuq, araq mauq melong ngaji, kan ndeq medengah side. Eh, ndaraq bae, enggaq ndang mauq selame ni ngaji. Ape? Uning guru, mbe-mbe taoq aiq, ie taoq empaq. Coba buktianane. Kire-kire leq dalem kenyaman leq atas nyiur tie, lolo nyiur tie, araq kire-kire empaq leq dalem aiq, leq dalem kenyaman seno. Ah, coba mbak mah, iye ning guru soal mbe-mbe taoq aiq, ie taoq empaq, coba bauan mah. Mun demak ke kenyaman seno. Eh, iye ning guru, berkah guru, mbe-mbe taoq aiq, ie taoq empaq. Coba ane, bismillahirrahmanirrahim, tepok ke kenyaman seno. Tepok-tepok, selung-selung kepait isin dalem. Ah, karena barokah dia ngaji. Deh, ngoneq ngaji enggaq mauq ilmu sano doang. Yakin lalo. Laguq separo sin sindir si jamaah tu balik tu pondok. Ajah te kanak ngasar jauq leman guru ngasar. Ngoneq ngasar. Daraq bini tao kanak. Ngeromen separo jamaah. Ngoneq ngasar kanak tie araq sekeq tao. Sai guru doang. Ngoneq ngasar kanak tie unin araq sekeq tao. Guru doang. Leksi li jaq tetun. Nggih, laguq lanjut bae. Ngaji ape unin dengan, saran dengan araq doang unin komentar, kan? Araq doang unin komen. Nah, niki. Timaq tegedok, timaq ndeq paham, timaq telupaq, tetep temauq pahale leman tokol-tokol di majelis ilmu. Karena majelis ilmu itu adalah kebun surga. Mun girang hadir leq majelis ilmu di dunia ini, itu tanda orang itu akan menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Mun kanti selama kita sehat, kita selalu berbuat kebaikan. Nyangke saq sehat rajin ngaji, nyangke saq sehat rajin bersedekah, rajin berjamaah. Lemaq andin wahai mendekati ajal. Insya Allah orang itu akan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Tande dengan ya akhir umur nu bagus, lamun kanti waktu sehat, solah doang pegawean. Nggih? Soal kembe nyangke saq sekarat seno, mbe lin engetan. Engetan seno tergantung napi pegawean solah saq girang tegaweq nyangke semase sehat. Lamun dengan girang bace Quran, nyangke saq sekarat nu Al-Quran tinangen. Apalagi dia apal Quran, ini ngeremon bace Quran. Amun girang ngaji, nyangken saq kurang sehat, mendekati sekarat, angenan leq pengajian. Nggih, itu salah satu tanda orang akan mendapat husnul khatimah adalah lamun nyangke sehat dengan seno solah doang pegawean. Insya Allah akhir umurnya bagus. Laguq lamun lengi doang pegawean, nyangke sehat, itu dikhawatirkan nanti akhir umurnya berbahaya. Ngenem berem doang gaweq, ndeq care sembahyang, ndeq care puase. Itu nauzubillah, kita khawatirkan akhir umurnya itu berbahaya. Tergantung napi saq girang tegaweq. Di dunia nyangke saq masih sehat, ye entan mate dengan maraq uiq araq ustad, nyangke ceramah pun mate. Soal tetep ceramah pun nyangke ceramah jelo Jumat. Ye pun mate nyangke khotbah. Ya. Mudah-mudahan sampai tebile umur tekan, itu hasillah. Leger si ustad. Nggih? No, gua araq cerite dengan cerite, kaya malik cerite ya. Araq cerite dengan nyangke sekarat. Araq nyangke sekarat cerite biase ayahanda Batang Guru dengan lamun nyangke sekarat no setan, ngelencok-lencok, jauq aiq. Jauq aiq. Nyangke sekarat seno. Melihat nu ngenem dengan sekarat. Kebeng ngenem ni, unin setan iblis. Laguq ndaraq neneq uni aneh. Sugul leman Islam. Nus kurang-kurang kuat iman, sugul turut iblis dengan seno. Uni araq cerite dengan sekarat. Nyangke saq sekarat. Apa ni ngerumun? Aiq, aiq, uni. Mele aiq pedare ni, uni. Wah, pitean aiq te. Aiq, aiq, pitean aiq. Pitean aiq putih, tejauq lakaq rumoh. Ndeq mele ngenteng. Ndeq mele aiq putih ne, coba boyaqn aiq Sprite. Boyaqn aiq Sprite. Ndeq mele aiq Sprite ne ngenteng. Aiq, aiq doang. Boyaqn Coca-Cola. Boyaqn. Sodoq Coca-Cola, jonjoq Coca-Cola. Ngenteng. Ape kene pedare? Aiq, aiq doang. Selung-selung tekeran tuaq, ketuan-tuan. Selung-selung dengan mele merariq kene. Aiq. Oleh dulu merariq. Aiq, aiq, udah melihat merariq. Nah, udah nyalaq nih sampai sekarat melihat merariq. Nggih? Nah. Ndeq taon mauq cerite leq dengan yang memberogong dengan memberogong nanti ya. Ndeq, laguq ndaraq te jaq meno. Nah. Kadang dengan sehat, laguq atin ndeq sehat. Araq model dengan. Kadang dengan sehat atin, awak kurang sehat. Ye but tajah doe siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq nunas ojok Allah Subhanahu wa Taala terhindar dari penyakit ajzun dan kasal. Ajzun wal kasal. Ajzun artinya lemah, kasal artinya males. Ajzun dan kasal niki memiliki makna yang mirip, laguq araq bede. Amun kasal niki maknanya adalah sehat awak, laguq angen kurang sehat. Kurang sehat angen. Lueq dengan meno kan, awak sehat. Laguq angen te ndeq sehat, ndaraq angen tenguit. Timaq dengah bang kedoq bae. Subuh kan? Subuh. Padahal araq due rekaat ye tegaweq. Laguq dengan amun mule ndeq sehat atin, jari ndeq mele tuis. Sembahyang subuh. Aneh tuis, sembahyang, sembut ndeq kasaq. Bebareh dimin jam 8, dodoq, dodoq, tuis, tuis. Wah, iye malu nambah, mu seger tuis terus. Sampai jam 12 nambah, sembahyang subuh jaq berat, lalu nambah sampai jam 12 jaq sanggup. Kire-kire mbe beratan tiang pelungguh tahajud due rekaat atau nuwung leman jam 8 sampai jam 12? Mbe beratan kire-kire? Ah, oh, gampang tahajud Bapak due rekaat. Laguq sensus coba leq sepit ni. Mbe leq dengan nuwung atau sembahyang tahajud? Temeng guru endah. Nggih? Nah, artinya apa? Kadang kita badannya sehat, tapi hati belum tentu sehat. Laguq alhamdulillah, pelungguh jaq termasuk orang yang sehat awak, sehat ati. Sebut dateng ngaji niki. Mbe lamun ajzun? Lamun ajzun niki adalah hatinya yang sehat, awak kurang sehat. Laguq mene, lamun nyangke masih sehat awak, tetep tegadu awak niki leq ngaji misal jelo Jumat. Bulemaq engkahan sehat awak, laguq ate tetep sehat mele leq ngaji, tetep teitung pahale pelungguh leq ngaji. Ie to lebih teniki. Lamun nyangke sehat bergirang leq ngaji, lemaq diwin tendeq mampu leq, ate tetep mele leq, insya Allah tetep dihitung pelungguh hadir di tempat ini. Dapat pahala. Adat maraq sembahyang berjamaah menon mesti. Sembahyang berjamaah niki kan, lamun girang sembahyang berjamaah tiap waktu pelungguh, besopoq waktu ndeq bau dateng berjamaah gara-gara sakit jengkul, jagaan. Sakit awak tejagaan, insya Allah tetep teitung lalo sembahyang berjamaah. Lamun te sakit kurang sehat. Niki. Deh. Ie pun manik Nabi nu, "Sihhataka qabla maradi." Manfaatkan waktu sehatmu sebelum datang waktu sakit. Adeq saq dimit sakit, teitung pahale maraq pegawean pahale saq siq gaweq nyangke masih sehat seneng. Nggih? Sabar bae. Pengajian pelungguh niki kan bilang jelo Jumat, molah, kering te momot doang. Tiang jadi lelah mau muni kan, yang pelungguh momot. Ndeq lelah lalo sekedar. Kering te momot doang. Ndeq te suruq nyobaan. Yun tiang kene jamaah gitu. Tete be ngaji jamaah pacu-pacu ni tiang. Neke suruq mau nyobaan aku ni. Neke suruq ngapal anak-anak maraq anak santri. Kadang me tokol doang. Kemolah pelungguh nggih. Suruq nyobaan. Ndeq suruq nyobaan niki ja. Nah, nggih, Ibu, sabar. Maka kan sabar dalam kebaikan itu besar pahalanya. Sabar dalam berbagai macam keadaan besar pahalanya. Sabar dalam musibah besar pahalanya. Jadi, saran sabar niki ndeq musibah doang laguq. Sabar dalam kebaikan juga harus sabar. Sabar sembahyang berjamaah, sabar tuwe sembahyang subuh, sabar puase. Sabar endah misal te ngorban uiq siq bembeq, kangen te bembeq laguq untuk mengikuti perintah Allah, kaun tegorok. Kangen te kepeng 15 jute, kaun beli sampi. Untuk ngorban, sabar mengikuti perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih ne daging mangkin. Apa? Daging dik mau. Nggih? Sabar. Pahala orang sabar itu besar. Baik sabar dalam musibah maupun sabar dalam takwa. Sabar dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dalam kitab niki yang tertegun ketika membaca kitab niki. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bemanik, niki tentang sabar, tulak. Iza kana yaumal qiyamah, amun lemaq dateng jelo kiamat leq padang mahsyar, yuda'ul mizan, tetoloqan dedacin lemaq leq padang mahsyar. Dacin tekoloqan, timbangan. Merantang sapelungguh timbang onyok tepakan. Sekilo. Ha, ni, 2 kilo. Laguq belian dacin lemaq leq padang mahsyar, ja. Ha, ndeq tao berogong endah dacin seno. Amun niki jaq kadang apa ge sing goloqan tu bawaq separuh. Berat. Memang waye ni berat. Mau nyet tu ni. Ya, kediq ni nak kake, nak mule yentan ni timbangan zaman nani, jaq mule yentan. Aku ndaraq menurut te jende. Lemaq dacin canggih, ndak bisa berbohong. Koloqan te. Dacin lemaq leq padang mahsyar. Ndaraq tu sebut. Fayu'ta bi ahli shalah. Tempuh dengan saq rajin sembahyang. Lain dengan saq rajin sembahyang. Timbang amal julu. Fayuwaffawna ujurahum bil mizan. Timbang, timbang berat pahale sembahyang. Laguq masih baut kasaq siq dacin. Fayuwaffawna ujurahum. Ican pahale. Oh, ni pahale sembahyang, ni pahale sembahyang. Ican pahale. Gampang. Summa yu'ta bi ahli shaum. Kemudian didatangkan orang yang puasa. Dalam riwayat lain, فيؤتى بأهل الصلاة, dateng suruq dengan saq, apa namanya, tapi أهل الحج, dalam riwayat lain disuruh orang yang pernah haji. فيؤتى بأهل الحج, disuruh datang orang yang pernah berhaji. Telai dengan saq wah haji, maju, timbang pahala. Berat pahala dengan haji ni. Timun wah timbang pahala, masih bau kasaq didacin, ican pahala siq Allah Subhanahu wa Taala upaq. ويوفون أجورهم بالميزان. ثم يؤتى بأهل البلاء. Kemudian didatangkan orang yang diberikan musibah dulu di dunia. Dengan sabar menghadapi musibah ujian dari Allah Subhanahu wa Taala. فينصب لهم الميزان. Ternyata demi timbang pahala sabar, pahala sabar. Ternyata ketika pahala sabar itu ditimbang oleh Allah Subhanahu wa Taala di dacinnya padang mahsyar, tidak bisa dipikul oleh dacin. Ndeq bau tekasaq siq dacin padang mahsyar siq beleq pahala dengan sabar. Ngeot dacin sediang sampai bawaq. Siq berat lalo pahala dengan sabar. Sabar dalam musibah, sabar dalam ketaatan, menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. ولا ينشر لهم ديوان. Dan pahala orang yang sabar itu tidak muat di catatan malaikat yang mencatat amal kebaikan. Siq beleq pahala. Sabar. Ngaji ini termasuk sabar. Beleq pahala ni. Bila ninggal siq keluarga, sede makur mangkin. Kediq-kediq ujan, kediq-kediq ujan mangkin sabar. Nggih, beleq pahala dengan sabar. Sampai ndeq bau tekasaq siq dacin lemaq leq padang mahsyar. Ndeq bau muat eleq catatan malaikat. Siq beleq lalo pahala. ويوفون أجورهم بغير حساب. Siq saq ndeq bau tekasaq siq dacin pahala dengan sabar, ndeq bau muat eleq catatan malaikat. ويوفون أجورهم بغير حساب. Maka ditulislah pahala orang yang sabar itu dan seterusnya. Tidak bisa dihitung saking. Iya pun, iya kena ويوفون أجورهم بغير حساب. Maka mereka diberikan pahala yang tidak bisa dihitung saking banyak. Kan iya doang girang setengah tiang pelungguh eleq kubur. Lamun tebele ninggal siq keluarga. Nggih? Oh, sabar keluarga. Saq tebelen ninggal siq semame, isiq seninen. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Sungguhnya Allah memberikan pahala bagi orang yang sabar itu tidak bisa dihitung saking banyaknya. Sakit jengkut, sabar. Iya sih. Nggih. Nah, ya, pemanik ni. وعن حاتم الأصم أنه قال. Dari ulama yang bernama Hatim Al-Asam, أنه قال. Beliau bemanik, أربعة أشياء لا يعرف قدرها إلا أربعة. Araq empat macam perkara, wan saq telang empat perkara ni, ya, Bu, taon berembe berharga sampat. Mbe, الشباب لا يعرف قدره إلا الشيوخ. Hanya orang yang sudah lingsir, sudah tua yang bisa paham, mengerti betapa berharganya masa muda. Berembe berharga saq aran masih bajang, wat saq lingsir bu tao. Nyesel lo isiq seselah. Tetu atau ndeq? Tetu. Nyesel. Isiq seselah, ya Allah. Nggih. Andai kala masih dari, ya Allah, ke rajin Mesir jaga taoq wah, mana kan? Jadi dokter jaga wah. Wah saq lingsir bu taon betapa berharganya yang namanya masa muda. Tiang doang timaq ndeqman taoq laloq, araq siq seselan. Ya Allah, andai pacu laeq, lebih pacu malik, nyangke sanawiyah aliyah, sang toqan jaga sang. Deh? Dengan lingsir ie paling taon berembe berharge saq aran masa bajang. Wal afiyah la ya'rifu qadraha illa ahlul bala. Dan hanya orang yang sudah dapat musibah yang tahu betapa berharganya yang namanya molah itu. Mun mauq musibah, ie bau taon berembe berharge saq aran sawi piran-piranen. Wan saq araq gempa bumi, ie bau taon berembe kenikmat saq aran tindoq leq kasur leq dalem bale. Tetu atau ndeq? Oh, engke sama-sama gempa laeq. Bale merun nerake setengah takut. Lalu jeding doang nyumat itu sugul. Kan bekemah laeq, nengken saq gempa niki, mudahan ndeq gempa malik. Gempa disepit laeq. Oh, gempa, kene jaman kuru engkah. Nggih. Begerik, wurr, ni pelai sugul. Udi mitu api naq kemah to leah, tie mut serioq bale, tiang to bale. Ya Allah. Angkaqan lain ruen, bale seni. Ie bau taon berembe kenikmat saq aran mesare leq kasur tanpa ada gangguan, tanpa ada ketakutan. Ini mah gempa niki. Ini takut, takut tame bale. Biase jaq takut sugul tengah malem jam 3, jam 2. Udi ming gempa, angkaq bale siq takut karing. Ha. Takut tetipaq. Oh, tiang to julu lawang retet. To teras. Dit bani lenting jebak. Oh, nyeguah lenting jebak, kanak-kanak kena. Begempa lelon, dit ton, dit susuk. Mate dilah. Wah, baik. Maraq dengan endah dimin gempa tegerik pelai. Maraq din jauq anak, selu-selu galang goleng siq jauq. Araq dengan lah pelai endah. Leman dalem bale, selu-selu dinah pasang selan. Le, ya, tiang pire bulan tedem tujul masjid, leh masjid. Bani tamu. Wah, ngaji jok tu toyaq. Pengajian malem Senin musim gempa sen. Yang ngaji begerik. Le. Kedan begerik pertame, momot tiang. Ndeq semel pelai paling julun tiang. Dan begerik pertame, oh, julu, momot. Dan sangkaan kan. Aku buat sangajang meli, wah, meli. Begerik kedue, meli tanpa. Ini begerik telu nyale tilah lekut kita pun nyonjot sugul. Ndeq semel pelai doang. Lah, pun becerite jamaah. Ini tengah cerite, tetu bapak uwi, kembeq. Julun malem, malem Senin pengajian tuh yang anu ni. Pelungguh kelas jubah paling julun pelai ni kene. Hai kene meno ni kene. Yo ni jamaah-jamaah anu. Ape ni? Tuan bajang paling julun kelas jubah pelai. Padahal termasuk ndeq saq paling julun, cuma muriat sekediq. Ndeq? Nah, macem cerite saq gempa niki. Angkaq saq gempa niki pelai tiang kan. Wih, sing kapuk sing tetoaq-toaqan. Lingsir-lingsir sing kapuk sing tegel. Inton takut endah dengan-dengan ni. Nggih. Soalnya masjid taoq tindoq tiang pire bulan. Pinaq kemah. Itu. Iya. Lalu semendaq-mendaq doang jok bale. Iya, gentan pelungguh tindan deh. Ah, iya, entan. Nasiq bait tebale nyerepek-repek, tuh, duah dan bekelo. Siq takut. Nah, wayen teras baru taoq. Maraq kanak siq tiang suruq bait termos. Desi, Desi aran. Lalu bait termos tu bale tu. Teman tu masjid teman tiang suruq. Bait termos tu. Nggih, Bapak, pelai. Sampai setengah jam, hampir sejam nini tulak kanak. Ya, mbe lain Desi sen. Oyak Desi tu kanak, angkan telang, suruq bait termos. Ni Desi, Bapak. Ya, Desi, siq suruq. Lalu bait ni, akam ndeq bait deh. Anu, Bapak, unin ndeq dengah ape jauq ning suruq koneq unin kene jauq. Astagfirullahaladzim. Ndeq dengah, ndeq dengah bum pelai. Anak-anak endah siq tiang suruq bait bulun manuk. Bait bulun manuk te siq bersihan belaq ni leq kace seni. Telang kanak no pelai. Ya, mbe ling kanak ni koneq telang. Oh, ya, mbe kanak tesuruh bait bulu malik no? Tulak. Ya, mbe bulu malik no? Ni bapak ni. Araq sekeq sin jauq. Selung-selung dengan lalo baleq manuk, lalo. Burung saq sekeq no sin lalo botong manuk sen. No, kene dengan kemoceng base ni, kemoceng bulun manuk sen. Iye, nah, biase ni sin soit kentok ni, sin bersihang kentok, tai kentok, sekeq bulun manuk kan. Nah, niki. Jadi, kadang-kadang baru terasa nikmat Allah itu setelah kita dapat musibah. Iye pun terasa betapa berharganya nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Padahal nikmat-nikmat niki kan separuh ndeq tesadarin. Remeh siq serioq, laguq berharge gati. Lueq nikmat Allah saq remeh ruen laguq hebat. Aneh. Coba serioq. Tain kentok ndaq paran remeh, ndaq paran sie-sie tepinaq siq Allah. Gare-gare tain kentok isiq naraq katen bat. Pire mauq kepeng dengan bedagang katen bat? Coba ndaraq tain kentok, ndaraq katen bat tejual. Aneh. Aneh bae. Laeq jakan bulun manuk doang sing kelitik bulun tain kentok. Ih. Kata, nani jaq katen bat beli. Gare-gare ape nah? Gigi. Gare-gare naraq gigi, mauq rezeki leman sikat manusie, sikat gigi. Mauq rezeki manusie gare-gare gigi langan odol. Ape endah? Berangkak. Ndak remehang berangkak. Ape gune pinaq berangkak Allah seni, neneq seni? Ie doang jari ngakoq bilang malem. Aneh, ternyate gare-gare berangkak siq naraq. Racun nyamuk no, Baygon. Bupire mauq tukang warung. Gare-gare Baygon. Sugih. Gare-gare berangkak. Gare-gare berangkak endah sin tepinaq pesawat terbang. Ie pun bemanik Allah dalam Al-Quran, "Innallaha la yastahi ay yadriba masalan ma ba'udatan fama fawq." Allah itu enggak malu membuat makhluk kayak berangkak itu. Manusia yang kafir tidak tahu betapa berharganya nikmat Allah, jado sia-sia neneq pinaq berangkak selung-selung mangkin serius. Gare-gare kungkuq saq iniq belo. Araq cetet kungkuq. Aneh, pire mauq kepeng manusie, gare-gare kungkuq iniq belo. Lamun ndeq iniq belo kungkuq, ape belo mana mauq kepeng dengan tejual cetet kungkuq. Nah, itu betapa berharganya nikmat Allah. Itu kadang setelah pergi nikmat itu baru kita tahu betapa berharganya nikmat itu. "Was sihhatu la ya'rifu qadraha illal marda." Nah, betapa berharganya sehat baru terasa setelah kita sakit. Dimin wah sakit penenteng, ie, Bu, wikan berembe berharge saq aran sehat penenteng. Dimin wah sakit jengku, ie, Bu, taon berapa berharganya sehat jengku. Dimin tuah kemben dah. Dimin tuah girang tenujan mangkin bilang jelo timaq wah kemarau masih doang tenujan. Ie, Bu, taon betapa berharganya panas itu juga. Dimin kering bangket, ie, Bu, taon betapa berharganya hujan. Angkaq lamun dait hujan. Bedoe, "Allahumma sayyiban nafi'an." Ya Allah, jadikanlah hujan ini bermanfaat. Mun araq panas, ya Allah, mudah-mudahan panas ini bermanfaat. Dan seterusnya. Sehingga ketika kita menghadapi suatu hal yang kita tidak inginkan, kita sabar. Kita yakin bahwa semua itu berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tenang hidup kita. Nggih, mun mele tenang hidup tiang pelungguh, sebenarnya satu di antara kuncinya, yaitu beriman dengan qada qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun yakin bahwa selapuq saq terjadi leq dunie niki adalah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, solah angen. Mun araq keluarge ninggal dunie, sakit dan lain sebagainya, tulakang ojok Neneq Aru, solah angen. Ya, la yurfa'ul qada illa ba'da ridha. Allah itu tidak akan mengangkat suatu musibah, kesedihan dalam hati kita sampai kita ridha dengan musibah itu. Mun tuah rida jok qada qadar Allah, Ye, bu nini tenang ate. Nggih. Araq mauq tuk tengguq angen isiq batur, isiq tetangge. Amun aru tulakan juk neneq jaq. Sabar. Aneh mule yen teloiq unin tegah. Laguq lamun ndeq aru tulakan juk neneq jaq. Ih, begejuh besiaq terus. Nggih. Niki araq manik ulama. Anta lam tajid min nafsika kullu ma turid, kulla ma turid. Engkau saja tidak mendapati dari dirimu itu setiap apa yang engkau kehendaki. Fa kaifa turidu min ghairika kulla ma turid. Bagaimana engkau akan mendapatkan segala sesuatu yang engkau kehendaki dari orang lain? Sedangkan dari diri kita saja, kita tidak selalu menemukan sesuatu yang selalu kita ingin. Leman diriqte doang kan, lueq hal saq ndeq temele laguq terjadi, kan? Lampaq bare-bare kedantuk. Mana? Ite be pegawean no kan? Ndeq dengan. Ne bare batu sini salah, godek batu sini. Nyumpaq batu sini sumpaq. Padahal nie lantur batu dengan batu momot-momot nie ngelantur. Nah, nie doang ning kanggo telampar momot-momot sakit jage endah nie kan. Ime tende. Mule jaq solah. Inin bare-bare koreng separuh. No. Awak doang tidak selalu memberikan apa yang kita inginkan. Diri kita saja tidak selalu sesuai dengan apa yang kita inginkan, apalagi orang lain. Jangan terlalu berharap orang lain akan selalu menyenangkan kita, karena kita sendiri tidak selalu memberikan kesenangan setiap waktu kepada jiwa kita. Nggih, itu yang perlu disadari. Sehingga lamun araq tersinggung siq baturan, boleh tet lueq. Sabar. Anden te meriq, ndaq milu meriq ite. Anden te lengian, ndaq milu lengi ite. Mun tuah lurus solah-solah angen te, itulah orang yang akan dipelihara oleh Allah. Kangen di sini. Nggih. Orang yang akan mendapatkan surga dunia itu adalah orang yang hatinya tenang. Orang yang hatinya bebas dari rasa iri hati, dengki, sombong, mau dipuja dan seterusnya. Lamun wah telang penyakit-penyakit hati niki, ye bu terjadi manusia yang mutmain, tenang jiwanya. Ye bu ndeq tenang tiang pelungguh hati separuh kembeq, lueq laloq penyakit hati. Sombong, iri hati, talo ati, dengki. Serioq dengan solah, ite jari sakit hati. Nggih. Dengan mauq rezeki lueq, nie jari peneng ulu. SMS namanya itu. Apa itu SMS? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Jangan begitu. Ya. Lamun ie endah ie susah, baru dia mikir sendiri, "Ya Allah." Ie, naq manik ulama. Kadang isiq ndeq keruan pikiran kenu, gara-gara ate sendiri ndeq mangken. Ibu ndeq tenang idup. Ya, kalau kita sudah mampu menyingkirkan iri hati, dengki, dan penyakit hati lainnya itu, situlah surga dunia. Bahkan surga akhirat. Araq sahabat lain, sahabat. Yang kan melinggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq sopoq taoq. Liwat dengan Ansor, sahabat Ansor. Pemanik Nabi juk para sahabat saq ancen melinggih. Nani yatlu'ul an rajulun min ahlil jannah. Nani araq dengan yang liwat. Orang yang dijamin masuk surga, manik Nabi. Araq dengan yang liwat, nah, mangkin dengan saq yaq tame surga leman. Orang yang menjadi penghuni surga. Penasaran sahabat, sai liwat. Selung-selung dengan sahabat Ansor. Jama-jama ruen. Nyangken ponggoq sandal, baruq kan wudu. Baruq kan wudu, elo sembahyang. Jama-jama. Nah, ie kene Nabi, "Yatlu'ul an rajulun min ahlil jannah," yang liwat nani penghuni surga. Selung-selung sahabat sano, tekene si Nabi hebat dengan tie. Apa amalan tie kan Amr bin As. Maraq lemaq aru malik ke Nabi. Pemanik. "Yatlu'ul an rajulun min ahlil jannah." Yang liwat nani dengan penghuni surga. Selung-selung liwat malik, sawiq no. Sawiq no liwat malik. Ie ponggoq sandal baruq kah wudu. Hebat, sawiq no malik tekene Te tame surge si Nabi lemaq. Ape amalan dengan seni? Jelo ketelu, malik melinggih Nabi, malik bemanik, "Yatlu'ul an rajulun min ahlil jannah." Ya, liwat nani penghuni surga. Sawiq no malik liwat. Penasaran Amr bin As, ya hebat dengan seni tejamin tame surge si Nabi. Maek lalo maek jok bale ne. Ape ge pegawean? Lalo mati umi. Amr bin As, lalo lain. Semeton, ie nyangke ke bemasalah bege dengan toaq ke bale. Ek milik nyuduq madiq ke bale, meme bengkun. Silaq bae. Pun madiq leq bale dengan seni. Telu malem madiq. Ngoneq neneq. Aku cerite neneq. Malem pertame, ape amalan sahabat seni pun tejamin tame surge si Nabi. Mung kemalem, ya, kan demen doang dengan seni. Andene tuwis tahajud sekedar due rakaat, sama dengan orang-orang lain lah. Standar itu ibadahnya. Ya, biase-biase doang kan ibadahan sahabat seni saq tejamin tame surge. Leq malem kedue malik teliti, araq jage ibadah saq hebat-hebat pun tejamin tame surge si Nabi. Malem kedue pade doang. Pade maraq dengan ibadah standar. Malem ketelu teliti anu pade doang. Ape amalan? Lamun terus terang Amr bin As leq jelo ketelu, "Hai sahabat, sebenar ndeq besiaq bege dengan toaq. Ie buq kelitin ni, sampe kemadiq telu malem, ie keliti mape amalan. Lamun sampe tejamin si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jari penghuni surga." Ape amalan semeton, ek turut. Oh, meni dengan seno. Aku ni ibadah ke biase-biase. Ndeq kecare, toq lalo ibadah. Laguq cuman aku ni leq dalem ate keno wangkah naraq aran penyakit dengki, iri hati, sombong. Ndeq naraq. Ndaraq angen keq telo ate dengki juk manusie. Ndaraq angen keq telo ate dengki juk manusie pade Islam. Wah, ndaraq angen. Oh, ie penyebab dengan seni tejamin tame surge si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang seperti itulah yang akan memperoleh surga dunia, surga akhir. Kalau di hati kita sudah lombok-lombok, mbe saq tican di sini neq tenikmati, mbe saq ndeq teman tican tesabaq. Nggih? Mauq te daging lebaran, alhamdulillah, ndeq te mauq sabar. Aran bae sang romen soal kan. Ya, kan leq bilaq ka sembahyang, isi tebace. La mani'a lima a'taita. Lamun mulai rezeki ndeq, ndeq tao tebalaq sisi sai dateng rezeki seno. Timaq leman Kalimantan. Tuh, maraq tiang giraq kiriman empaq kering, empaq paeq leman Kalimantan. Kalimantan leman kiriman baju dateng juk paling mulai rezeki tenul. Segare Kalimantan leman Sogol. Laguq timaq leq julun bale saq bedagang-dagang si montor nuju onyok, mun die rezeki jari tini mauq. Liwat leq julun bale Sogol, atau terus didorong lain pelongo, lalu kedek-kedek liwat dengan jauq dagangan, jauq onyok. Kan ini tu onyok. Engke beli no onyok tie ni. Ani, lupaq juk kepeng kelagu ni. Bon berutang, ndeqn bau tutang. Leq maru biane. Antih leq maru. Leq maru, mbe onyok seno? Ani lupaq belian onyok ni. Mun die rezeki jari ni, ini. Wala mu'tiya lima mana'ta. Dan rezeki itu tidak akan pernah datang kalau memang itu bukan rezeki kita. Ndeqn tao tedatengin siq sai-sai, lamun ndeq ie rezeki, laguq mun mule ie rezeki, ndeqn tao tebalaq atau tehalangi siq sai-sai. Nah, itu. Sehingga tenang hidup kita, ya. Mis baru kan sendiri rezeki siq susahan. Sama araq leq ite, ndeq syukuri. Mun berembe tidak seneng hidup deh. Montor ndeq kenal alhamdulillah, mobil bater siq sereo. Ah, laguq ndaraq menuti. Jadi misal doang ni kan. Soal tiang endah menung, baru ati. Iye buk taon endah tiang saq pengalaman. Nih, nyebut lawan nek niki endah. Bedoe te montor, piran, mobil ya bapak. Aku berutang beli mobil. Sekeq due jauh ni malik. Nah, meno dong, mun ndeq syukuri jane susah. Sebinian endah harus syukuri, sekeq alhamdulillah. Syukur jaq, la azidannakum. Lagu ni takut senine ini. Baru jaq iyo ni tiang, ya Allah, syukuri jage julu ni kan. Lagu terekam ni bareh potong papah ni. Dengah tu balik lah. Tiang wah ada video ni jaq ndeq live dengan rekaman. Buat peleng-peleng. Wah ke mengaji, ndeq taon dengan live. Oh iya sih bahas masalah poligami. Mulai uleq sebengang tu balik. Ah, kamu nyebeng baru-baru. Apa jadi ngaji baru ni? Ah, bejorak. Pendeta. Nah, itu ya. Pokokne saq kederek, jamaah. Mun ndeq pinaq kederekan, tedem lah pelungguh. Tedem. Mun tedem susah mesaq muni jari. Tiang doang tu, mun pengajian Rebo kelemaq jam 9. Baru tedem jamaah. Apa nike begoloh Nadin meleng minang. Uyu nike ne terus, jamaah beli lo pahale tengaji nike ne. Imam tedem-tedem beli mun pahale nike meleng terus lapor. Nah, saru lah sing. Nah, wal hayatu la ya'rifu qadraha illal maut. Betapa berharganya yang namanya hidup baru ketahuan setelah orang mati. Mun tuah mate, betaun berharga saran hidup sendiri. Hingga araq ungkapan mengatakan, "Rajin-rajinlah sujud semasa engkau hidup di dunia ini. Rajin-rajinlah sholat selama engkau hidup di dunia ini. Karena ada jutaan manusia di dalam kubur sana yang ingin kembali ke dunia ini untuk bersujud menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Deh. Dengan saq ninggal-ninggal dunie, mun ndeq bagus pendait di dalam kubur, ya Allah, nunas, ya Allah, tulak amaq jok dunie mane-mane semendaq. Ye ni nunas. Dengan-dengan dalam kubur nike. Nunas, "Rabbirji'uni la'alli a'malu shalih." Ya Allah, nunas, tulak jok dunie sen. Kembeq no mele tulak, en pete bain? Ndeq. Mele tulak pete bijen, ndeq. Mele tulak pete mako, ndeq. Mele tulak pete dowong, ndeq. Terus nine, ndeq. Dia mau kembali ke dunia ini apa? Untuk bersujud, la'alli a'malu shalih. Melet sujud, melet sembahyang, melet ngaji. Kembeq pun melet tulak sujud jok dunie sen. Karena setelah dia mati, baru dia tahu betapa berharganya satu sujud saja di dunia. Setelah dia mati, baru dia tahu betapa berharganya duduk di majelis ilmu. Setelah dia mati, baru tahu betapa berharga dan besar pahalanya kita mendengar pengajian, berselawat, sholat, puasa. Ye, melet lalo tulak. Laguq edaq dadah lamun mati. Selebong batu beleq. Bekerudung muntah beleq. Wah, kedung ya, ada kambe. Selebong de keruak, batu beleq de pancot. Nah, itu. Nah, itu. Jawab Bang dulu, nggih. Nggih, lanjut sekediq doang nggih. Jadi setelah orang atau kita meninggal dunia, baru kita tahu betapa berharganya yang namanya hidup. Nanti setelah kita mati, baru kita tahu betapa berharganya menjawab azan juga kayak tadi ya. Beleq pahale aran jawabang. Mengkiran jawabang memang pendas penengah leq akhirat, limit suruq tame juk dalem surge. Nah, lamun dikiran dengah bang nya, abot dengah bang lawan gedok di tengah ditempuh juk surge. Ya. Beleq pahale endah dengan saq ngebang niki. Niki dalam kitab fikih. Ie paling beloq belung lemaq leq padang mahsyar cerite. Ndeq bani ngebang beloq belung lemaq. Artinya derajatnya tinggi. Di dalam kitab niki, sampai si hebat muazin, tukang azan itu. Khilaf ulama, mana yang lebih mulia, lebih hebat, lebih afdal? Muazin, tukang azan, atau jadi imam? Khilaf ulama. Ya. Mana yang lebih afdal, azan atau jadi imam? Al-afdalu minal imam indal Imam Ramli. Al-azanu wahdahu afdalu minal imamati indal Imam Ramli. Menurut Imam Ramli, ngebang itu lebih afdal daripada jadi imam. Menurut Imam Ramli. Saking hebatnya muazin kan. Wal azanu ma'al iqamah afdalu minal imamati indal Imam Ibn Hajar. Menurut Imam Ibnu Hajar, ngebang bekeq kamat itu lebih afdal daripada jadi imam. Wal imamatu afdalu mutlaqan indal Imam Rafi'i li qiyamin Nabi sallallahu alaihi wasallam biha. Menurut Imam Rafi'i, jadi imam lebih afdal karena Nabi seno jadi imam, Nabi. Nabi no jadi imam biase. Wa li annaha fardu kifayatin. Karena jadi imam itu adalah fardu kifayah. Fardu kifayah hukum dengan jadi imam. Mun dengan jadi imam, mustahil jadi imam, ndaraq bani. Harus naraq bani jadi imam. Khilafan Imam Nawawi fa indahu al-azan afdal. Menurut Imam Nawawi, azan itu lebih afdal daripada jadi imam. Ini menunjukkan betapa hebatnya orang yang azan. Sampai khilaf ulama, mana lebih hebat, mana lebih afdal, jadi imam atau jadi muazin. Ada yang mengatakan tukang azan. Jadi muazin, ni jari ngebang, ni jari kamat, ni jari imam, ni jari makmum. Ndaraq ancen. Ndaraq ancen. Ie saq lamun subuh no, mimbar kan ngebang. Mbe merebotan ni ngebang. Selung-selung tu mimbar tu mihrab tu ngebang, betusur, ngalaq dah ngebang. Kembeq mengalaq merebot? Tam ngebang. Aduh, timaq ke nganjeng dere dateng. Laguq beng batur endah. Ni jari ngebang, barite jari imam. Ndaq seborong lemeh satir si batur. Maraq araq dengan wawancara leq kubur wah dait tiang kira. Ini kisah nyata ni, kurang lebih laguq. Tiang sendiri dait tiang. Acara pertama pembukaan. Marilah kita buka acara pada siang hari ini dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara kedua, pembacaan salawat tain akan disampaikan oleh saya sendiri. Sendiri doang, sampai telu kali saya sendiri. Acara selanjutnya, sambutan atas nama keluarga akan disampaikan oleh saya sendiri. Ini borong mesaq ini. Kurang-kurang. Bilin ni uleq menangan laguq tedoan ni bae. Mesaq dong borong. Solah masih bet jari imam, kamat, bet ngebang, solah. Tapi bagi-bagi tugas juga bagus. Kasih orang. Kasih orang. Jangan harap kalau kita bagi, jangan buruk sangka atau jangan salah pikir. Ketika kita berbagi pahala itu jadi kurang, tidak. Ada maraq gawe badal haji te Mekah. Amun gawe badal haji, ndeq kurang pahale haji, ndeq segawe haji. Malah double pahale. Dah, double pahale. Mbet gawean dengan, mbet mauq ite dah pahale, mbet mauq kepeng endah. Ndeq. No. Ada maraq ilmu. Ilmu lamun tebagi, sere lueq. Sere moloq mut pahale endah. Anu, ndeq pelit-pelit. قال النبي صلى الله عليه وسلم, yang terakhir, "أربعة في الجنة خير من الجنة." Ada empat yang lebih baik dari surga nanti, di surga. Apa itu? "الخلود في الجنة خير من الجنة." Kekal di surga itu lebih baik daripada surga, katanya kitab ini. "وخدمة الملائكة في الجنة خير من الجنة." Dan pelayanan malaikat itu lebih nikmat, lebih hebat daripada surga itu sendiri. "وجوار الأنبياء في الجنة خير من الجنة." Berdampingan dengan para nabi dan rasul itu lebih nikmat daripada surga itu sendiri. Surga niki pun nikmat karena atin tenang. Nabi Adam laeq, surga taoq. Laguq ndeq bedoe sebiniqan, ndaq nikmat itu surga. Surga itu nikmat kenapa? Karena di situlah, di surga itu rasa iri hati, dengki telo ate, iman tepemadu. Ndaraq dengan sili itu surga, ndaraq dengan gedek. Sehingga semua kelihatan indah. Timaq madu pelungguh sampai jutaan lemaq, ndeq sili, ndeq cemburu. Walaupun pelungguh jadi bosne bidadari. Ndeq sili, ndeq maraq leq dunie seni. Idup siq mesiaq dengan gara-gara madu. Amun leq akhirat, leq surga, pire-pire kulit madu ndaraq dengan sili. Lamun te masih sili jaq ndeq aran surga. Susah te kenjarian gara-gara bemadu. Beda kesenangan dengan mame, beda dengan ni. Leman dunie bae serius. Kembeq dengan mame leq dunie niki selalu diiming-iming oleh bidadari, bidadari, bidadari. Mun pacu begawean, mun ngorban satu bulu sapi, satu bulu kambing dijadikan jadi satu bidadari nanti di surga. Cemoh dengan mame ngorban. Seninen karing camot. Kembeqen camot. Kelueq jadi seninen lemaq kelueq bulun sampi tie ni. Lagi bagi laki-laki ketika dibicarakan surga untuk dia itu senang. Bicarakan bidadari senang. Karena bagi laki-laki, iming-iming perempuan itu suatu yang menyenangkan. Berembe bapak-bapak? Betul. Ande pelungguh ngandut subuh jam 4 ngandut. Nyengket maiq laloq penendem gere, baru tepesek sebini, sebini. Eh, kakak, lemaq aru bau merariq aoq. Kebeng wah merariq lemaq aru. Kire cigah kire-kire pelungguh. Langsung nyerutah. Ya, mbe tadah. Laguq lamun pelungguh jamun tepesek siq telakian. Eh, adiq, melet merariq. Leh, langsung meleng endah nu belek-belek semame. Nah, bagi laki-laki diiming-iming oleh bidadari karena dalam pandangan laki-laki itulah. Tapi bagi perempuan, di surga seno ndeqn peduli pire madu. Karena bagi perempuan itu perhiasan itu adalah segalanya. Ie nomor sekeq. Meno waye. Maka di surga nanti perempuan tuh nggak mikir berapa madunya, yang penting dia punya perhiasan banyak, surga luas. Dan memang Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menghilangkan rasa iri hati dengki dari laki maupun perempuan. Tinggal teseneng doang di surga. Adeq saq seneng di surga berembe care? Makin bete bekal. أكيس الناس أكثرهم للموت ذكرا وأكثرهم استعدادا. Manusie saq paling penter, manik Nabi, adalah manusie saq lueq enget kematian, manusie saq lueq entan jari bekal, saq jari sangon lemaq di dalam kubur, jari sangon di padang mahsyar, jari sangon lemaq tame ojok dalam surge. Mangkin entan tepete isin surge seno, alhamdulillah, pelungguh yaq termasuk dengan penter. Kembeq rajin pelungguh pete bekal, jari bekal lemaq leq akhirat. والله أعلم بالصواب. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nanti yang mohon maaf kalau ada yang salah.